Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө күөһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да мөкү дөрүттэр ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Биһиги искусствоны сөбүлүүр өрө тутар уонна искусствоҕа чугас омукпут. Саха сиригэр театр, опера, балет, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство уонна киинэ сайдарын аан дойду барыта билэр. Киэн туттарбыт баһаам. Маныаха оҕону кыра эрдэҕиттэн искусствоҕа уһуйуу үс таһымнаах итимэ баара тирэх буолар. Нэһилиэктэргэ баар искусство оскуолалара маныаха суолталара сүҥкэн. Билигин республикабытыгар 85 оскуола искусство оскуолата 33 улууска үлэлиир кэнники сылларга бу эйгэни сааһылыыр дьаһаллар ылаллар. Россия республика таһымнарыгар нуормалары олохтуур туһааннаах докумуоннар үлэлээн эрэллэр. Сааһыланыы кэнниттэн кэм ирдэбилинэн аныгылыы сайдыы барыахтаах. Ол эрээри биһиги ураты условиябытын аахсыбат бүддьүөттэн үбүлэнии саҥа ньымата уустуктары үөскэтэр кутталлаах. Бу туһунан аһаҕастык кэпсэтээри Саха Республикатын Ил Түмэнин депутатын, муниципальнай былаас представителлэрин, искусство оскуолаларын үлэһиттэрин итиэннэ орто анал үөрэх, үрдүк үөрэх кыһаларын салайааччыларын итиэннэ выпускниктары уонна Марк Николаевич Жирков аатынан музыка училищетын устудьуоннарын ыҥырдыбыт. Үгэс курдук биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 4 2 8 97 телефонунан биитэр 8 914 273 07 46 нүөмэргэ WhatsApp-ынан ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп итиэннэ санаа атастаһыаххытын сөп. Искусствоҕа уһуйуу тиһигин быспакка оҕо кыра эрдэҕиттэн барар бастаан оскуола, онтон колледж, онтон үрдүк үөрэх. 15-тэн тахса сыл устата. Ол иһин искусство оскуолалара оҕо идэни баһылыыр бастакы уонна бигэ тирэхтэрэ буолаллар. Итини бэйэлэринэн билбит дьон биһиги бүгүн биһи студиябытыгар бааллар. Саха народнай Россия үтүөлээх артыыһа Айтилина Саввична Адамова, итиэннэ Арктикатааҕы художественнай культура уонна искусство институтугар ырыа кафедратыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Дьэ, Айтилина Саввична, эн дьылҕаҕар искусство оскуолатын оруола. Оттон мин бастатан туран музыкальнай школаҕа Майаҕа киирбитим. Онно үөрэнэ сылдьан куоракка көһөн киирэрбитигэр Дьокуускайдааҕы республиканскай детскай музыкальнай школаҕа онно улуустартан оҕолору талан онно школа-интернат баар этэ, онно үөрэммитим. Биһиги, конечно, искусство эйгэтигэр бу театр опер балета, филармония буоллун, национальный оркестр, онно бары музыкальнай школаны бүтэрэн дьон үлэлии-хамсыы сырыттахтара дии. Ол гынан баран музыкальнай школаны школаҕа үөрэммит киһи бары музыкант буолан тахсыбат. Ол гынан баран таҥара биэрбит үс кистэлэҥ күлүүһүнэн туһанар киһи буква, цифра уонна нота ол киһи үрдүк культуралаах, киэҥ эйгэлээх, киэҥ көрүүлээх биһи обществотыгар үчүгэй туһалаах холобур киһи буолан тахсар. Студияҕа Амма музыкальнай оскуолатын выпускнига Иннокентий Сивцев ыалдьыттыыр дьэ звукорежиссер идэлээххэ билигин. Миэхэ холобура Алтаммаҕа үөрэ музыкальнай школа бүтэрбитим олус суолталаах. Уолта толох үрдүк диибин тоҕо холобура үөрэнээн дьоммун музыкальнай школа үөрэнээн дьоммун биыл улуу композитордар туохтарын айымньыларын үөрэтээн да кинилэр хайдах хайдах туруктаах уруйбуттарын, хайдах оонньуохтаахны произведениены хымнаҕастык ту, күүстээхтик ту местами карта күүрэн ылар да. Ол оннук үөрэнэ киһи мен абар туун хайыннарар, чувствотун хайыннарар да, киһи музыкальный чувствотун хайыннарар. Оннукан баллааны мен үөрэххэ киирэрбэр ол Санкт-Петербурга звукорежиссура киирэрбэр уже хамай хуолталаах тугум буолан тааста. Ол мастерым этерин мастерда этибит, мастерым этерте ол эн бу музыкальный чувстволаах булаҥын бу үөрэнээн дьаанньым. Манакан улахан көмө буолар эйиэхэ диир. Сөп. Эни даҕанталаргар бу төһүү күүс буоллаҕа. Онон былаан ол холобура мин киинэ киинэ үлэлиим бэйэм музыкорежиссер кино диэҥҥэ. Ол мин киинэ бу композитордар үлэлиирбэр бу звугу тыаһын оҥоробо. Мен бу музыкальный үөрэх улахан көмө оҥорор була. Будан онно этэргэ дылы холобура биир республикабыттан ол Хоторутааты ол киинэбит Лос-Анджелеска баран за лучшую музыкалар там да вот мумуттар киинэ эмиэ за лучшую музыкалар. Иннэтэн хуолталаах диибин билии музыка олох киинэ олох киһи эмоциональнай тугун киһи зрительгэ тиийимтиэтин ис хоһоонун тиэрдэргэ киинэ эйгэтигэр улахан суолталаах. Билигин оттон туох барыта үпкэ-харчыга сигэнэр аныгы кэмигэр этэргэ диэри нэһилиэккэ, улууска оннооҕор буолуох кыһалҕа баар диэни кытары бу студия кэлэн олорор дьонтон сөбүлэһэр киһи бар дуо? Искусство оскуолалара наадалара суох оннооҕор буолуох кыһалҕа элбэх диэн. Наадалар диибит. Наадалар. Бука бары наадалар диибит. Холобура, нэһилиэк баһылыгын быһытынан туох диэн этиэхпин баҕарабын. Норуот нэһилиэнньэ холобура, особенно эдэр бу элбэх оҕолоох, вообще оҕолоох ыаллар сразу наказ биэрэллэр. Хайаан даҕаны музыкальнай школа, уруһуй школата бар буолуохтаах диэннэр. Ол буоллаҕына холобура, төһөмүт холобур биһиэхэ Кэптэнигэ икки средний школа бар. Ол үрдүнэн. Септе. Ол аата буллаҕына бу олох потребность, то диэтэххинэ эдэр ыаллар, оҕолоох ыаллар именно тыа сиригэр олохсуйаллар өскөтүн бу арыы куоракка хаатар арай центрга майгынныыр туох эрэ оҕону иитиигэ условия баар буоллаҕына. Оттон биһиэхэ була былыр-былыргаттан музыкальная школа, уруһуй школата диэннэр художественный школалар арай центрга от силу эрэ баар буолаллар. Оттон бу тыһынчаттан тахсалыы, даже кыра да буоллун, хөптө, тыһынчаҕа да тиийбэт аҕайах киһиннэн. Бу маннык холобура хирдэргэ суоҕа үрдээх ыарахан. Бу холобура биһиги быйыл 15 сылга оройуон салалтата, Уус Алдан оройуонун салалтата, культура управлениета, музыкальная школата поддержкалаан бу класс астыбыт. Нэһилиэккэр төһө киһи олорор? Нэһилиэкпэр. Мин нэһилиэкпэр балтараа тыһыынча киһи олорор, ол гынан баран манна үс дэриэбинэ баар. Онтон ол киинигэр аһалынна, киинигэр буоллаҕына где-то тыһыынча 200 курдук киһи олорор. Ону үрдээх үчүгэй. Аны туран бу төһөмүт туох преподаватель эми тиийбэт буоллаҕа дии. Ол ону дьэ бу булан көрдөһөн, хаҥа дьиэ тутан, ол дьиэни именно Центр искусств диэн ааттаан тураммыт бу кылаас астардыбыт. Ону билигин аҥардас холобура бу учуутал ол аҕайах оҕону үөрэтэринэн биир кылааһы эрэ үөрэтэринэн муҥурдаммат. Кини өссө атын оҕолор эмиэ уһуйар, резервэ курдук тутар, оскуолаҕа үлэлиир. То есть үрдээх улахан. Уонна вообще бэйэтэ били профессионал киһи кэлбит буолан холобура туох дьон сайдыытыгар, вообще культурабыт сайдыытыгар үрдээх влияниелаах буолла. Үрдээх үчүгэй, оттон бу нэһилиэккэ бэл диэтэр школата арыллар эбит буоллаҕына билигин бу бүгүн студия кэлэн олорор музыканы кытарар гыстааһы дьон дьон оҕо искусство оскуолаларын салайар үлэһиттэр эһиги бүгүн кыһалҕаҕытын этинээри кэлэн олороҕут дьэ Сунтаар улууһуттан тиийэ Алексей Константинович туох аналааххыный? Бастатан туран туох диэн этиэм этэ. Холобура ити боппуруостар тураллар, һытыы боппуруостар тураллар, холобура көҕүлэтээһин диэн. Ол гынан баран мин холобура маннык диэн этиэхпин баарым бу тоҕуһуна сыллартан кэннилэриттэн бу школа искусств материально-техническай базаларын наһаа мөлтөөбүтэ биллэр ырыынак кэмигэр. Ол гынан баран бу кэлиҥҥи сылларга, бу кэлиҥҥи үс сылга диэххэ сөп. Бу культура министерствота образовательный ресурсный центр диэни тэрийбитин кэнниттэн бу материально-техническэй өттүгэр улахан болҕомто ууруллар буолла диэхпин баҕарабын. Ол гынан баран этиэхпитин наадыр кадр боппуруостара сытыытык тураллар биһиэхэ. Тоҕо диэтэххинэ, холор мин частности бэйэм оскуолабар духовой класс аһаары турабын. Онно, конечно, бастатан туран инструменнарын боппуруостара үөскээн таххар. Ону эргэ холобура этиэмитэ кадры кытта инструменнар боппуруостары күүскэ таххаллар диэн эттим. Онон холобура бу школа искусствка үөрэнэр оҕолор холобура мин этиэм этэ тоһоҕолоон холобура ити общеобразовательный оскуолаларга кружоктар диэннэр бааллар. Онон холобура төрөппүттэр иҥин улаханнык өйдөөбөттөр холо куруһуок уонна бу школа искусств музыкальный школа туох уратылаахтар диэн. Оттон билиҥҥи күн бүгүн тутан хаалар тыыннаах хаалларар кыах бар диэн этиэххэ сөп. Бар. Ол холобура билигин уже улуустарга үчүгэй бааты үлэлии олорор оскуолалар элбэхтэр по республике. Уонна холобура мин ити тоһоҕолоон этиэхпин наада. Кружок диэн уонна оскуола диэн олох тус-туспалар. Холобура школа искусств, музыкальная школа бу оҕо основной предметигэ үөрэммитин ураты кини музыкальный литератураҕа, сольфеджиоҕа, общая фортепианоҕа бартыгар үөрэнэр. Онтон кружок диэн холобура этэргэ дылы бу оҕо кэлэн үөрэниэн сөп, үөрэнмиэ суох. Онтон холобур биһиги оскуолаҕа икки образовательнай программаны үөттэр олоробут, общеразвивающий уонна билигин иһи бары билэргитинэн курдук закон об образовании саҥа варианыгар таххыбытыгар биһиги холобура федеральный государственный требование диэн турда. Олата билигин биһиги холобура ол ФГТ требованиятынан билигин биһи оҕолору бу искусство уонна культура эйгэтигэр специалисттэр бэлэмнииргэ бастакы ступень буолабыт. Өйдөнөр. Бу искусство оскуолаларын нэһилиэнньэ ким даҕаны туһунан этимээри гынна, огон бара мин бэйэм этэрбэр тиийэбин. Нэһилиэнньэ ахсаанынан көрөн хаалларыыга сүбэ докумуону биһи үөрэттибит. Онно этиллэринэн билигин баар 85 тэрилтэттэн 61 эрэ хаалыахтаах. 31 оскуола суох буолар, ол иһигэр 28-һа үөрэх орто оскуолаларыгар холбонуохтаах диэн. Үһэ атын искусство оскуолатыгар холбонор уонна 7 саҥа оскуола тэриллэр. Бу хайаан да толоруллар дуу, биитэр дьэ итинник кыһалҕаны истибиккит дуу, биһи бүгүн ол туһунан чуолаан кэпсэтиэхтээх. Истибиппит, оттон бүгүн биһиэхэ информация биэрбиттэрэ, бэйэбит маннык мунньахпытыгар. Бу буоллаҕына, бу биһиги республикабытыгар. Ааспыт үйэ хеттуону суонаҕа сылларыгар. Үрдүкү халалтабыт сүрдээх улахан политиканы ыытан бу музыкальнай школалары киэнник аспыта. Кыракый дэриэбинэлэргэ. Ол иһин баланыбыты биһиги бу билигин аҕыйах нэһилиэнньэлээх республика холобур 6-6-15 музыкальная школа диэн мэханабары ити сөптөөх тиһандыбын. Оннуттан биһиги сахалар боллаҕына хайдах бэйэбит олорор туохпутунан боллаҕына маннык улахан бөһүлэктэр хуактар билиин били төһөтүн дэһин барыта балтара тыынчаттан аҕыйах нэһилиэнньэлээх дэриэбинэлэр элбэхтэр. Онон болланы мин дэриэбинэлэр холору хеттон тоосулаах музыкальный школа халлыбыта. Туох олохтоох совет председателин уонна директор улахан өҥөтүнэн. Ол буллаҕына бу кэнники сылларга холобур оҕолорбут арааһынай эйгэҕэ тахсалларыгар. Кинилэр бу музыкальный школаҕа ылбыт билиилэрэ, туох барга барыта кэрэҕи үөрэммиттэрэ. Барыта кинилэрге туһалаах уонна үрдүкү туохха холобур үрдүкү должностарга үлэлии дьаллар уонна бу туох республика арааһынай туохтарыгар маннык бэйэлэрин эмиэ искусство эйгэтигэр киэҥ таҕыстылар холобур. Онон буланы бу билигин маннык политика механабар будук туох аҕыйах нэһилиэнньэлээх диэн. Ол аҕыйах нэһилиэнньэлээх сиргэ талааннаах оҕолор хуактар да. Холобур. Итини холобур билигин биһиги маннык туохтулар школа искусство школата уонна холобур билигин ФГО-һунан хас биирдии класска уонну час кирдэ. Ити боллаҕына кружоктар нэдиэлэҕэ биирдэ үөрэнэллэр оҕолор итиннэ. Ону баҕар үөрэтиэхтэрэ, баҕар үөрэтимиэхтэрэ. Баҕар ханнык предмети киллэриллэр, ханнык эрэ предмети холобур ханнык эрэ тугу толкуйдаан кружогу диэн. Онтон бу болланан биһиэхэ дэриэбинэҕэ биһи дэриэбинэтигэр холобур сыалай 15 специалист профессионал төмүллэн үлэлииһиддер. Бу баччакый туох холобурча оҕолорбут 200 кэлэр булла дии. Онтон 130 оҕо музыкальный үөрэнэр. Нэһилиэнньэ ахсаана түһэн? Нэһилиэнньэ ахсаана балтара тыһынчаны прописканан гынан баран билигин арааһынай атын сирдэргэ үлэлииллэр көспүттэрэ куоракка. Ол иһин була тыһынча миэтэ 200 кэптени кенин курду тыһынча 200 деген холобур. Хөп, ити билигин этиллибит туохха кини хөп түбэһэр холобур курдук хөптө. Мин билигин оччоҕо биир түгэнэтин аһарым. Норма быһыытынан биир искусство оскуолата 2 001 киһилээх нэһилиэнньэлээх пууҥҥа баар буолар диэн. 5 тыһыынча киһилээх икки оскуола, 100 тыһыынча киһилээх үс оскуола. Итинтэн бэйэҕит суоттаан таһаараргыт буолуо дии. Эһиги улуускутугар, олорор сиргитигэр искусство оскуолата баар буолар дуу, суох буолар дуу диэн. Бу норма олоххо киирдэҕинэ республика үрдүнэн төһө искусство оскуолата хаалар? Тута өйдөнөр, аҕыйах киһилээх тыа сиригэр искусство сыта да суох буолар. Холура минне дебинде. Туох диэн бу биһиги республикатыгар 2013 сыллаахха ити статистика болсай тугунан ахсаанан көрдөххө оҕо искусствотун оскуолаларыгар республика үрдүнэн 14 тыһынча оҕо үөрэнэр. Онтон быйылгы 2016 сыл түмүгүнэн көрдөххө 15 тыһынча 500 оҕо буолбут. Ол аата сылтан сыл аайы оҕо бу искусство оскуолатын үөрэнэр ахсаана оҕо ахсаана элбээн. Эже итинник тенденциялаах олормо хадда биһиги бу жол подушевой норматив тиийбит кычатыах бата хатама пуллади. Мен санаабар өссө улуустарга ити музыкальный школалар, оҕо искусствотун школалар өссө филиалына силимнерин тэрийэммит хас биирдии нэһилиэккэ дөссө класстара харга биһи үлэлэһиэхтээх. Оччоҕуна билете этэллэр ди норуот талаана алаастарга хатар улуустарга хатар диэн. Оччотугар биһиги дьэ именно дьэ бу билин эттилэр ди бу хаҥа таккыбыт икки сылаата хаҥа таккыбыт образование хокуонугар предпрофессиональный таһымга таҕыста диэн. Батта. Ол аата була биһиги искусство уонна культура эйгэтигэр үлэлиэхтээх специалисттэр билин дьэ именно дьэ бу киэҥ хири хабан тураммыт дьэ үлэни хамнаһы тэрийиэхтээх буолла ди. Ол гамбара эн этэргэр биир өйдөммөт түгэн бар. Холобура масса барыта музыкант буолуохтаахта. Ото билен Холобур. Мин биир этэрдаттан. Онтон выпускниктартан ити ким Виталий Андросов, Галина Шахурдина, Сергей Павлович бараларын элбэх киинэахтахха Виталий Андросов билин заслуженный врач. Биһиэхэ биһиэҕаны үөрэммит музыкальный школаҕа бу республикаҕа биллэр дьоннор экономисттар, банкирдар, заслуженные учителя, заслуженные врачи. Ону мин маарын эппитим дии киһи барыта музыкант буолбат. Ол гынан баран кэнники биһи республикабытыгар үлэлиир хамныыр биһи обществобыт үрдүккэ ырдыкка тардыһар общество олоруохпутун баҕарар буоллахпына биһи билигин эдэр оҕолорбутугар экономиялаабаккабыт элбэх вниманиебытын дьэ ууруо этибит диэн этиэхпин баҕарабын ити. Бүгүн Уопсайынан баҕар туспа оскуола да диэн буолбатаҕын иһин холобура оройуоҥҥа бар школа нэһилиэк аайы иһин бир филиаллары класстары аһыан наада. Хайдах да гыммыт иһин тыа сиригэр ыччат олохсуйар кыахтаах хайаан даҕаны оҕотун сайыннарар условия баар эрэ буоллаҕына. Онтон атын буолар түбэлтэтигэр онно бу алта уоннаах, сэттэ уоннаах, уоннаах эрэ дьоннор хаалыахтара. Онтон атын ханнык да хартыына тахсар кыаҕа суох. Онон хайаан даҕаны оҕону үөрэтиигэ бу биһиги инники хардыылыахтаахпыт. Оттон именно суох оҥоруу диэн бу кэхтии буоллаҕа дии, холобура. Мин биир этэмдэ ити тоҕуһун сыллардаахха ити маарын эпиккитти ол онно билиҥҥи ол тоҕуһун сыллардаахпа кэлини билигин дьэ үлэлии хамсыыр кэмэ буоллаҕа дии. Онкото наһаа улахан сыбыдыал оҥордо дии саныыбын, потому что биһиэхэ билигин эдэр көлүөнэлэргэ хампаһыытардарбыт суохтар, балет, опера, симфоническай бэйэбит именно кадрдар, дирижердарбыт суохтар, нехватка вот концертмейстердар тиийбэттэр. Ити барыта ити тоҕуһун сыллаах сыбыдыала дии саныыбын. Ол иһин билигин биһи искусствобыт даже өссө үрдүк чыпчаалга тахсытыгар үлэлииргэ билиҥҥи биһи оҕолорбутун кытта үлэлиэхпитин наада. Бүгүн биһи студиябытыгар дьэ биһи республикабыт сайдыытыгар муҥура суох кылааттаах диэххэ уонна үбү-харчыны хайдах ол үбүлэниэхтээҕин ымпыгын-чымпыгын барытын билэр депутат Александр Сергеевич кэлэн дьэ эн ханаҥ. Бу кинилэр долгуйаллара оруннаах Ото бүгүн биһиги манна мустан олорорбут диэн ити билиҥҥи документарга сыантайыр стратегическое исследование, планирование диэн республикаҕа бу правительство баар орган планнааһынын быһыытынан һыйа биһи барыта российскай нормативка киирэммит вообще даҕаны музыкальнай оскуолалар олоҕо аҕыйах хаалыахтаах. Мин холобур биир бэйэм ону кытта олох сөбүлэспэппин, оморон ол пустой тыл эрэ көмөтүнэн ону утары этэр буолбатахпын. Тоҕо диэтэххэ, 2 тыһыынча 4 тыллаахха монетизация сокуона диэн ылыллыбыта. Ол монетизация сокуона бэйэтин проегар бу тыа сирдэригэр малокомплектнай барытын хабаттыыр туһун. Ол онно Басагысов Виталий Николаевич бэҕэһээ как раз өйлөрө күн 75 сааһын туолла кини онно улахан үтүөлээх киһи на постоянной основе аҕыс сыл депутаттаабыта. Ити Басагысов Виталий Николаевичтыын, Жирков Александр Николаевичтыын үс буоламмыт бюджетнай комитекка киирэн неделя устатын туххары ол 83 субъект бар этэ. 83 субъектан бу Путин тиийин көрдөрбүтүн кэннэ бары Лужковтар дааны, Ишаевтар дааны ити билигин үлэлии олорор Матвиенколар да бары заявленияларын, бэйэлэрин этиилэрин төттөрү ылбыттара. Штыров Вячеслав Анатольевич эрэ бу хакайрин этиитигэр илии баттаан, ол ону депутаттар бараммыт көмүскээммит малокомплектная школалары ол оччотооҕуга уже туох да ханнык даҕаны нормативка сөп түбэспэт хаалларан турабыт. Бюджетнай комитекка куоластааһынна биир куолаһынан. Бу бүгүҥҥү хартыына ровно онно майгынныр. Эн ити киирии тылгар уонна хаста даҕаны бу дьоҥҥо быһаараргар эттиҥ норматив норматив диэн. Биһиги итинник нормативка чиэс биэрэммит, ол онно сөп түбээммит, бэйэбит арый ханнык эмэ хаччыны булуохпут буоллаады. Күн бүгүнүгэр дылы малокомплектнай балыыһалары эмиэ аҕыйата Реклама Александр Сергеевич ол кэнтэ кэпсэтиэхпит. Саха телевидениетыгар олох үөһүгэр биэрии салҕанар. Бүгүн оҕону искусствоҕа уһуйуу ымпыктарын-чымпыктарын, кыһалҕаларын кэпсэтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги биэриигэ риэн кэлэҥҥит биитэр ватсабынан кыттыһыаххытын сөп, санааҕытын этиэххитин сөп. Оттон баҕар көрөөччүлэрбит искусство оскуолалара тойдо наадалара суох диир төрөппүтүмэ баар буолуоҕун сөп буолуо. Онон дьэ биһиги эмиэ үлэбит-хамнаспыт таһыма онтон биллэр. Он федеральнай сокуон территориятыгар барытыгар биирдик үлэлиир, дойдубут улахана бэрт буолан хас регион уратытын аахсар кыах суох курдук. Эбэтэр бу дууһа ахсаарынан үбүлээһин Саха сиригэр охсуулаах буоларын уонна уонча сыл тухары киин былааска кыайан тиэрдибэтибит дуу, туруорсабыт дуу, туруорсубаппыт дуу диэн Александр Сергеевич этэн истиҥ салгыы дьэ. Чэрэ мин ону кылгастык түмүктүөм. Манна хаҥырыан баҕалаах үрдээх элбэх. Мин малокомплектнай школалары Россияҕа биһиги быыһаан турабыт диэн уже быһааран эттим. Аны туран буолла билигин иккиһинэн төрдүс созыптан ыла уже үс-түөрт сыл устатын тухары Россияҕа бу ордук хоту оройуоттарга кыра балыыһалары тутааһын туһунан Сокуон проегар көннөрүү киллэрбиппит күн бүгүнүгэр дылы кыайан өйөнө илик. Ол иһин бэйэбит бюджеппититтэн почти икки миллиард кураҥа хаччыны онно эбии көрөн олоробут. Онон мин этиэхпин баҕарабын, бу музыкальнай оскуолалары хабар олох хатаммат. Онон олох Россия биһиги этиибитин олох куоҥҥа уларытыы даҕаны киллэрдэхпитинэ өйөөбөт буоллаҕына таҕыйах хаччыны ол разницатын хабарга булуохпут диэн. Ол эбэтэр республика бэйэтин кыаҕын туһанан эмиэ сөп буоллаҕа. Омаран иһин биир хаһан эрэ Россия хараҕа көстөн кэлиэ буоллаҕа дии да. Бүгүн ото айдаан бөҕөтө бу 250 миллиарды Силуанов көрдөөн күн аайы Россия тугун телевидениетин, радиотын барыр. Ото счетнай палата алаяччыта Голикова эттэри. Экономическай блок Россия киэнэ бүгүн олох компетентная хуохтык үлэлии олорор. Биир триллион холкуобайын кыайан туттубата. Бааччы ылбыт хаччыта 4 триллион кураҥа хаччы рускуоттаммакка һытар диэн. Уонна 250 миллиарды боростой дьонтон билигин бензиҥҥэ уонна хараһыҥҥа акциз киллэрэннэр эмиэ боростой гражданин уотугар тутар өйдөрө онно эрэ тобуллар. Республика үбэтиийэ ду бу музыка оскуоларын, искусство оскуоларын тутан хааларга? Ото балыыһаҕа тиийэр буолла биһи кыраны кэмчилээн булуохпут баһын бит. Хаамай наадалаах хиддэригэр. Музыка дьоппуоннар этэллэр. Музыка киһини эмтиир диэн. Хэптэ. Ото вообще санааҕа улаханнык ылларбыт киһи музыкалаатаҕына мин холобур туохха эмэ санааҕа ыллардахпына баяннатахпына олох тааччы ааһан хаалар. Ол кэриэтэ музыка үрдээх эмтээх, музыка киһи олоҕор туһалаах. Ол музыкальнай оскуоланы бүтэрэн баран бары даҕаны улахан профессионал музыкант буолбатахтарын иһин олохторугар үрдээҕин туһаналлар. Кэрэ эйгэтэ диэн хакалыаттык. Сөп. Дьэ, оттон дьэ бу кэрэ эйгэтин үлэһиттэрэ эһиги бэйэҕит бүгүн эмиэ тиилээх буолуоххутун сөп, хайдах гынан тутан хаалыахтаахпытый, туох суоллары тобулуохтаахпытый диэн бэйэҕит эмиэ токкуйдуур буолуохтаахпыт. Дьэ, олортон этиҥ эрэ, аха. Тоҕо 5 сыллаахха дылы биһи бу мин бэйэм 35 сыл музыкальнай школаҕа үлэлээн кэллим. Ол тухары тоҕо 5 сыллаахха дылы биһиги родительская плата диэннээх этибит. Хөп. Ол аата төрөппүт бу оҕотун хаччыга үөрэтэр этэ. Онно быдан интэриэстээх уонна быдан түмүктээх этэ онтукабыт. Онтон тоҕо 15 сыллаахха били хаҥа уонунан биһи дополнительное образование диэҥҥэ көспүппүт. Онтон бу быйыл год дополнительного образования. Ол да буоллар биһи бу үллии сылдьар дьоннор оттон атын регионнары кытта постоянно кэпсэтэммит регионнар хим биир ити родительская плата диэн төрөппүт хим биир бэйэтэ хаччы төлөөн оҕотун үөрэттэрэрэ ол хүрдээх көмө буолар. Ол эбэтэр взнос туһунан этэҕин. Аа, взнос туһунан этэбин. Ону бэйэтэ бу биһи правительствобут холобура дополнительное образование бесплатно буолуохтаах диэн хайаабыттарын көтүрэн холобура итиннэ көмөлөһөллөрө буоллар бу музыкальнай оскуолаларга ол күүс көмө буолуо этэ. Финансовай, материальный туох бар өттүнэн. Взнос хомуйан. Александр Сергеевич. Төрөппүт баҕа өттүнэн диир. Худаарыстыба Үчүгэй буолла. Онтон төрөппүт Кыамматтарга көмө наада. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжын директора кэлэн олорор. Кинилэр бу үһүс ити орто үөрэх, бастаан искусство оскуолата орто үөрэх, үрдүк үөрэх диэни бэккэ өйдүүллэр. Туох аналаахтый? Биллэн турар, музыкальнай оскуолалар наадалара харбаҕа суох буолаа дии. Биллэн бу идэҕэ оҕону музыкант оҥорууга холобур саас ааһан хаалыан сөп. Холобур ити фортепианоҕа инструментальнай искусствоҕа оҕолору үөрэтэргэ, онон бу талааннаах оҕону таба көрүүгэ нэһилиэккэ баар музыкальнай оскуолалар төһүү буолаллар. Ол онно холобур талааннаах оҕолору таба көрөн бараннар сорох оройуоннарга оройуон киинигэр интернаттаах музыкальнай оскуолалар бааллар. Онно оҕо хайдар эбэтэр бу оҕо үрдүкү оскуолатыгар олох талааннаахтар эмиэ киирэннэр хайдалларыгар биллэн турар бастакы үлэтин ыытыыга нэһилиэккэ баар музыкальнай оскуолалар өҥөлөрө олох саарбаҕа суох уонна улахан. Ону мин санаабар, оттон бу бүгүн көрөрбүт да курдук, тыа нэһилигэр үлэлии олорор музыкальнай оскуолалар ханна бааллар даҕаны бу энтузиаст дьоннор бэйэлэрэ иитиэхтээн таһаарбыт музыкальнай оскуолалара дии саныыбын. Кинилэри ханна үчүгэй профессионал энтузиаст олохсуйан хаалбыт сиригэр онно музыкальнай оскуола бар. Онон бу билигин биһиги Хахабыт сиригэр баар музыкальнай оскуолалар бука бары тутуллан хаалыахтаахтар. Ол кинилэр штатнай единицалара уонна бу ханна ханнык нэһилиэккэ музыкальнай оскуола баар даҕаны ол сарбыллыа суохтаах дии саныыбын. Ол сарбыллар буоллаҕына кырдьык ити баһылык этэрин курдук кэхтии бэлиэтин курдук буолар буоллаҕа дии. Онон биһиги ити норматив киириитигэр буоллаҕына биирдии нэһилиэгинэн буолбакка оройуон оройуонунан барыахтаахпыт дии саныыбын. Оройуоҥҥа хас оҕо ахсаана баар, ол оҕону барытын түмэн бу оройуоҥҥа бу оскуола эппиэттиир дуо диэн. Онно кыайан эппиэттээбэт буоллаҕына филиаллааһын диэҥҥэ барыахтаахпыт. Филиаллааһын диэн этэргэ дөбөҥ гынан баран филиал буолууга эмиэ сүрдээх элбэх ирдэбил баар. Билигин баһаарынайтан хаҕалаан санэпидстанция этиитигэр. Онон биһиги ити мобильнай музыкальнай оскуола дьиэлэрин тутуутугар туох баар эппиэтинэскэ барытыгар эппиэттиир музыкальнай оскуолалар тутууларыгар эмиэ болҕомтобутун ууруохтаахпыт дии саныыбын. Уонна оттон музыкальнайга үөрэнэн кэлбит оҕо бу биһиги орто анал үөрэххэ кэллэҕинэ олох бэлэмнээх оҕо кэлэр була. Онтон биһиги уулуссаттан ылбыт оҕо эбэтэр музыкальнай оскуолаттан ылбыт оҕо олох атыттар, таһымнара олох атынатыттар. Сайдыылара бытаан буолар. Сайдыылара олох атынатын. Уонна оттон биһигитини олох өйдөөбөттөр. Биһиги холобур үөрэхтээһин тугун курдук чааһынан биһиги үөрэхпит кыайан бэриллибэт. Биһиги групповой чааспыт олох аҕыйах, биһиэхэ индивидуальнай үлэ. Хас биирдии оҕону кытары олорон эрэ үлэлээһин диэн. Онон холобур бу музыкальнай оскуола хассы да киэһэ аҕыска дылы үлэлиир, биһиги эмиэ холобур орто анал үөрэхтэр булаана чааспытын нэһиилэ киэһэ аҕыска толорон биэрэбит. Көрөөччүбүт тэрийэр үтүө киэһэнэн истэбит. Ага, здравствуйте. Дороба. Аха, биһиги буоллаҕына Александр Сергеевич эппитигэр улаханнык интириэһиргээн олоробут, барытык вопроһун өйдөөн олоробут. Ону буоллаҕа биһи санаабытыгар бу билигин сентябрьга буолаары турар улахан Госдума выборыгар ити подушевой вопроһун вообще кытаанахтык туруорсан барытын баһаартарбаппыт то, потому что эти вопрос касается не только музыкальных школ, но и больниц. Биһи региоммут все-таки особый регион. Онон Александр Сергеевичтаах эҥин түннэ күүскэ дьон куоттуһун хомуйан духайаан именно бу быыбары туһанаммыт дьэ бу Единая Россия күүстээхпин аҕай диэн арбанар партия баар дии ол партиянан через тоҕо ити вопроһу баһаартарбаппыт все-таки музыкальная школа буолбакка туох баар вопрос барытын иҥнэр быһылаах дии. Хаама эһэпкэтэҕин ити тугунан бассаадынан таҕыста да телефонунан. Ити телефонунан Биир кыра боппуруостан бүтүннүү Россия проблематын бүтүннүү хабан бу бэйэбит хахабыт сирин тугун особеннаһын кини атын регионнартан туох уратылааҕын өйдөөн бу депутат буола сатыыр дьоннорго олонно олох чуолкай накааһы биэрэн ону иирдэһэн депутат этигэр киниттэн олох түһүллүө Мээнэ обещайдаан депутат буолбут дьоннор куруук элбэх. Дьэ, бүгүн араас хайысханы бартын таарыйабыт бу биэриибитигэр этэргэ диэри. Ол гынан баран ити дууһанан бу үбүлээһин диэн кырдьык эриэдэхси буолбатах буолаа. Дьэ, Дмитрий Дмитриевич? Оттон мин булана туох диэн этиим бүгүн. Ити Александр Сергеевич Оруну түндэ сүлүгэ эти малокомплектор оскуолалары көмүскээн дьэ хаалбыппыт диэн уонна билигин ити балыыһалар тутууларыгар үлэлэһэ дьэбит. Мин булана бүгүн этиэм этэ холобура мин бэйэм бу республиканскай тэрилтэҕэ Эмир ли жиби ки болар мыттан эме бэм ханалар били текин барабын. О гуду коловра беге аспыт сылырга хака херин үдүнен искусство осколарын материально-технический базаларын анализтан ырытан көрбүппүт. Онно оланы республика осколарын республика үдүнен 9 оскола хепте. 9 улуска 9 осколага олар быстар мөттөх тутуулаах дьиэлээх уоттаах осколарга оҕолор барахсаттар үлэлии олороллор. Үөрэнэ олороллор эпте. Мен олар бүгүн этиэмите хоньуемин колора эти көрө оҕонун оттуллар халлаанка оһохтоох кытта осколар кытта баалар. Мен хымана пеппин. Ол хумала колора биһиги колора культура министерствотун нөҥүө эти вопросу хагалаабыппыт колора үчүгэй типовой проекттаах оҕо искусствотун осколарын тутуу вопростарын правительство таһымыгар туруорсуоххайын диэн. Оччоҕуна дьэ бу Аммаҕа 2 сылынан туох 3 сыллаата батта. Наһаа үчүгэйкээн олох проекттаах, олох бэйэтэ, олох кырдьык искусство храма диэх курдук бэртээхэй оскуола тутуллубута. Ити оскуоланы олох образец оҥостоммут биһиги дьэ бу искусство оҕолорго аналлаах искусство оскуолаларын итинник типовой проекттаан туруорсан тутууну хаҕылыаххайын диэн биһиги боппуруоһу көтөҕөбүт. Онон мин санаабар биһиги республикабыт правительствота даҕаны ити боппуруоһу үчүгдүк анаан-минээн кэпсэттэххэ, анаан-минээн туһаайан эттэххэ ылыныа дии саныыбын. Оччотугар эн дьиэ-уот кыһалҕатын Да, мин оны чуолкай этем, оннук үчүгэй материально-техническэй базалаах оскуолаҕа биллэн туран хаҥа ханаалар, саҥа эйгэ, саҥа талааннар кэрэҕэ тардыы күүһүрэр буолла. Онон була мин ханаамар бүгүн ол оскуолалары хагыы туһунан боппуруоһу туруорбакка төттөрүтүн хайдах гына биһиги дьэ бу материально-техническэй базаттан хаалан өрөннөн таһаарабыт диэн боппуруоһу туруоруоххайын диэн хайыннарыаххайын диэн. Оттон ол гынан баран ити этиэхтэрэ билигин нэһилиэккэ улахан байыкка тээстээх оскуола бар. Онно аҕыйах оҕо үөрэнэр. Миэстэ баһаам. Онно көһөрүөххэ уонна онно холбуохха дьиэ-уот онно сырдыгар ааһа дьоһун буолла. Оттон итинник итинник практика баар дигинэн. Оннук биһиэхэ оттон бу биһи эйгэбитигэр Тааттаҕа, Баайаҕа, Харбалаахха уонна Уус Тааттаҕа холобура улахан таас оскуола тутуллан турар. Только балана кинилэр балана били туоҕун оснащениетын хатан төлөөбөт буоланнар кыһалҕаттан музыкальнай оскуоланы онно холбооннор киллэрэн оттон блин туспа-туспа ааннааннар оттон иһин лицензия ылан эрэллэр. Аха, оннук эмиэ баар биһиэхэ үлэлии олороллор, оннук гыныахха сөп. Кыра условияны барытын барытын туһанан холобура. Онно ким да тугу тугу да сүүттэрбэт. Ким да сүүттэрбэтэ. Барыыраллар. Ким да сүүттэрбэтэ. Төлөөһүннэригэр барыыраллар уонна музыкальная школа олору үчүгэй таас оскуола. Судья төрөппүттэр бааллар, төрөппүттэр ханаҕыт? Тух мин да бастан туран айылгы түмсүү халаячытын быһытынан кылгастык этиэхпин баарабын. Бу туох биһиги Дьокуускай куораппытыгар холобур 14 сыллаахха төттөн таха тыһынча оҕо бастакы кылааска саха кылааһыгар анньыспыта. Онтон үстэн таха тыһынча, онтон 15 сыллаахха уопсай оҕо ахсаана, онтон 15 сыллаахха төттөн тыһынча тахха оҕо. Көрдөххө таайы булата сылтан сыл тыһынчаны оҕо ахсаана элбээн иһэр. Ол туга тэрийдин. Эдэр төрөппүттэр оҕолорун сайыннарар инниттэн куоракка киирэллэр. Куоракка олохсуйа сатыыллар. Төһө да прописка суоҕун үрдүтүнэн, үлэ-хамнас даҕаны үчүгэй суоҕун үрдүтүнэн, оттон хырдыкка үчүгэйгэ дьулуһаллар буоллаҕа дии. Онон биһи санаабытыгар хайаан даҕаны ыччаты, эдэр ыччаты, эдэр төрөппүттэри бу улууска, тыаҕа олохсутар инниттэн бары условия тэриллиэхтээх. Ол эбэтэр бастакытан туран оҕо үүнэр-хайдар эйгэтэ. Онно музыкальнай оскуола наһаа улахан оруоллаах. Мин тус бэйэм Таатта устаатытын музыкальнай оскуолатын бүтэрбит дьоллоохпун. Миигин ийэм улахан хулуга да суох киһиниттэн туттаһыннаран киллэттэрбитэ, үһэттэ сыл үөрэммитим ыарахан этэ. Ол эрээри бүтэрбиппин оттон саамай наһаа үчүгдүк саныыбын. Бастатан туран ото оҕо эйгэтэ кэҥиир, көрөрүн, саныырыҥ, ону бу филолог идэтин баһылыырбар миэхэ бу музыка үөрэҕэ, музыканы өйдөөбүтүм ылыным наһаа улахан оруоллаах. Ону таһынан өссө оҕолор биһиги өйдөөн көрдөххө, били оскуола кэнниттэн бары холобут суох, хайаан да тугара эбии дьарыктаахпыт. Ол иһин мин төрөппүт буолан тураммын, оҕолорбун эмиэ музыкальнай оскуолаҕа холобур булгуччу бу дьарыкка хартынарабын. Но хомойуох иһин бу Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолата билигин даҕаны мас дьиэҕэ олорор. Наһаа тон ремоннаах эрээри билэн турар кыараҕас уонна тон условията суох ону оҕолорун бүтэрэллэрин хаана тутуллан бүтүө эбитэ дуу диэн холобур испэр эрэнэ саныыбын. Онон биһи условияны хайаан даҕаны оҕо туһугар биһи оҕо туһугар олоробут бары. Ону өйдүөхтээхпит ол иһин ханнык да бюджет хайдах да кыччаатын биһи син бир хайаан даҕаны оҕоҕо бары өттүтүнэн максимальнайдык условия тэриэхтээхпит. Ити тыаҕа дьон хаалары тугу оруолоонньуур диэн тон хаха тыаттан таххар. Сахаҕа баалар тыаҕа баалар талааннаахтар тыаттан ийэ тылларын билэр үтүө дьон үүнэн таххаллар буоллаҕа дии. Ол иһин биһи ону бу 2005 сылга ол халбаҥнаабакка турарын ситиһиэхтээхпит. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн саҥарыҥ истэбит. Алло, дороголору. Дорообо. Бу быраапта Павел Василий Степановичтыын соторутааҕыта Россия үтүөлээх коллективы буолбут Кэнчээри ансамбль салайааччыта аҥарабын. Биһиги саам тоҕорбут үтүө сыл устата саха оҕото фольклортан саҕалаан классикаҕа тиийэ ыллыыр диэн авторскай программанан үлэлээммин кэллим. Ол гынан биэс дьаабай үлэлиибит. Оҕолор биэс үтүөлээх аттыыһыыга таһаардыбыт. Ол гынан баран баара-суоҕа икки штаттаахпын. Биэс жанрга. Это Александр Сергеевич билэ. Икки тыһыынча hектарлаахха Франция икки тураллар. Мин оҕолорбун кытта. Онон туома ыйытыы баар буолуо дуо диэн бюджет финанса өттүнэн Александр Сергеевич. Сөп, махтанабыт. Ити ыйытыы биһиэхэ бии үлэһит көрө үлэһиккэ Наказ бэдил. Аха. Итини оттон бүгүн өттө этилиннэҕэ этии быһыытынан Александр Сергеевич оттон ону барытын өйдүү өйүү сылдьар киһи буолар, онон халгы токкуйдан ыллыаҕын сөп буолаа. Бүгүн биһи студиябытыгар Покровскай куорат ойуулуур дьүһүннүүр оскуолатын уһуйааччыта кэлэн олорор. Дьэ, Покровскай куоракка икки оскуола бар. Биирэ музыка, биирэ ойуулуур дьүһүннүүр буоллаҕа дии. Ону иккиэннэрин холбуохха диэн этиилэр киирэллэр. Ону эн санаан хайда? Мин санаабар художественная школа ойуулуур дьүһүннүүр уонна музыкальнай дьиҥинэн тус-туспа хайысхалаах буолар. Аны ойуулуур дьүһүннүүр өттүнэн биһи оҕолору кыра дьахтартан дьарыктыыбыт. Аны оскуолаттан холобура биһиэхэ микрофон чугаһатар. Музыкальная школа уонна холобура ойуулуур дьүһүннүүр оскуола бииргэ үөрэннэҕинэ биһиги оскуолабыт кып-кыракый буллаҕай. Биһиги туохпут тугар хөп түбэспэт. Ол иһин тус-туспа буолар буолар буллаҕай. Мин санаабар оттон ити аччатар хайыыр диэн боппуруоһу туруохпакка кырдьык хайыннаран мин туохтуохха наада дии саныыбын. Холобура бу олорор оҕолорго көрдөххө бары иһин биир эбии үөрэхтээһиҥҥэ үөрэнэн кэлэн бу кэлэн олорон эмиэ тыл этэ олороллор буолуо дии. Дьэ бу сүрдээх элбэх этиини бүгүн усунуос хомуйуохха дуу суох дуу диэн ким эрэ усунуос баара үчүгэй диэн этэр эбит. Онтон ким миһанаабар судаарыстыба ону үбүлүүр. Онтон бу кэнники сылларга дьиэбит уоппут эргэрдэ, онон дьиэни-уоту хаҥардыахха диэн, эбии штатты көрүөххэ да диэн буолла. Итиэннэ бу Уус Алдан улууһугар филиал кылаас быһыытынан эбии арыллааһын баар эбит. Онон бу үлэ-хамнас бар барар эрээри итэҕэстэр-быһаҕастар бааллар буолар. Ол гынан баран дьэ бу маны чинчийэр, үөрэтэр тэрилтэ быһаарыытынан ити эппиппит курдук нуормаҕа биһиги киирсэбит. Онон ити нуормаҕа эппиэттэспэт буоллахпытына эмиэ куттал үөскүүр. Өссө биир төрөппүт баар, аны эмиэ санааҕын этиэххин баараҕын. Мин була түөрт оҕолоох мин түөрт оҕолоохпун. Бу түөрт оҕом була төрдө музыкальнай школа дьарыктаммыттара. Билигин буллаана уже кинилэр үлэһиттэр. Хамай кырам билигин сэттискэ үөрэнэр эмиэ музыкальнай школа сылдьар. Ол сина музыкальнай школа бу бу нэһилиэккэ бар наһаа үчүгэй диибин сөп. Биһи оҕолорбут була күрэхтии маннык арааһыны конкурстарга бараллар. Холобура ол онно төрөппүт бассар уонна көрөр. Музыкальнай школаҕа дьарыктаммыт оҕо оҕолор быдан таһымнара үрдүк була боростой оскуолалардааҕар. Атын били боростойду куруһакка дьарыктаммыт оҕолордооҕор. Уонна оҕо бэйэтин олоҕор бу үлэтигэр туһанар. Ол курдук мин улахан оҕом бэйэтэ бу музыкальнай школаны бүтэрэн баран билигин идэтинэн культура үлэһитэ, кыыһым учтал, ол гынан баран оҕолор эмиэ бэйэтэ оннук дьарыктыыр. Онон уопсайынан бу музыкальнай школаны эһэр, аччатар диэн олох мин сыыһа дии саныыбын. Билигин бу музыкальнай школа эстэн, музыкальнай школалар хабыллан хааллахтарына, кырдьык дэриэбинэҕэ оҕо ахсаана даҕайыа, уонна эдэр даҕаны оҕо били төрөппүттэр уже оҕо хайдарыгар, оҕолорун сайыннаралларыгар туох баар күүстэрин-уохтарын уураллар. Онон олох бу кыра даҕаны нэһилиэктэргэ филиалларыгын аһан музыкальнай школаны өссө элбэтиэххэ наада дии саныыбын мин. Көрөөччүбүт ыйыппыт музыкальнай оскуола тоҕо үөрэхтээһиҥҥэ сыстыбатый? Культура управлениетыгар үбүлээһинэ суох үөрэхтээһиҥҥэ баар диэбиттэр. Дмитрий Дмитриевич не туох ханаалааххын? Итинник вопрос былырыҥҥыттан эмиэ баар. Онуттан билигин сүрүннээн урукку өттүгэр үбүлээһин барыта үөрэхтээһин эйгэтин өттүнэн барар буоллаҕына, быйылгы туругунан олох этэргэ ылып бүтүн республика үрдүнэн оскуолалар бары кэриэтэ культура халаатын иһинэн киирдилэр. Эмиэ реклама бардыбыт, ол кэнтэ халгы кэпсэтиэхпит. Баһарым биэрэ. Олохпутугар көстөр үтүө да мөкөрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр биэрии түмүктүүр түһүмэҕэр киирдибит, өссө биирдэ реклама көрөн аһардыбыт. Бу бүгүн биһи студиябытыгар музыка үрдүк оскуолатын директорын солбуйааччы Иван Иванович көрөн олороҕун дьэ эн санаан хайдаҕый? Оттон музыка туһатын туһунан элбэхтэр этэллэр уонна үрдээх улахан аан дойдуга биллэр бөһүлүөктэр ити Конфуций курдук кини этиитин быһаччы ылынан билигин Кытай Народнай Республиката хайдахтаах курдук сайдыылаах судаарыстыбаҕа кубулуйда. Америка Холбоһуктаах Штаттарын кэнниттэн иккис экономикаҕа тиийэ бэйэтэ ордук тэтимнээхтик сайда олорор. Ол кэмҥэ биһиги бу билигин даже мөккүһэр боппуруоспут музыка, ойуулуур-дьүһүннүүр искусство кэрэ эйгэтэ биһиэхэ наадата наада дуу, суох дуу, аччатабыт дуу, аччаппаппыт дуу диэн боппуруоска олоробут. Онно мин биири санатыахпын баҕарабын. Бу биһиэхэ Россияҕа үрдээҕин биллэр-көстөр улахан улуу музыканнарбыт быһаччы этэн тураллар. Өскөтүн биһиги эдэр ыччаттарбыт тын майгы-сигили өттүнэн харыстыахпытын баҕарар буоллахпытына, вот закону кинилэр кэспэттэрин ситиһэр буоллахпыт ситиһэллэрин баҕарар буоллахпытына, биһиги бу кэрэ эйгэтин, ордук чуолаан музыка эйгэтин кэҥэтиэхпитин наада диэн. Билигин тэннээн көрүн, хаччы тиийбэт. Биһи ыччаттарбыт ити закону кэһэннэр, сиэри-туому утары бараннар хаайыга түбэһэллэрэ элбээтэ кэнники. Ол кинилэри тутарга судаарыстыба туох да үтүмэн элбэх үбү-хаччыны кутар. Биир хаайыылааҕы тутарга төһө ороскуоттаххарын экономистар билэллэр. Оттон биһиги буолла билигин аҕыйах ахсааннаах оҕо музыкальнай оскуолаларын искусство эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар оскуолалары тутарбытыгар ити аҕыйах хоккубайдаах ороскуокка дьэ улахан проблеманы үөскэтэбит. Онон кинилэр быһаччы этэллэр. Өскөтүн хаайыылааҕы элбэтиэххитин баҕарбат буоллаххытына, давайте оҕо иитиитигэр кэрэ эйгэҕэ хаччыны угуоххайын диэн. Хин биир государство ханна расходтуура барыта биллэр. Онон итиннэ ханнык да альтернатива суох буолуохтаах. Ол онно бары депутаттар, бары халайар эйгэҕэ үлэлиир күн бүгүн салайааччыларбыт итинник итинэн салайтараммыт именно о музыкальнай школаларын, искусство эйгэтин оскуолаларын аччаппакка хаалларыахтаахпыт. Диэмэ санаалаах. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Бу тыаттан төрүттээх Дьокуускайга олорор төрөппүт эрийэбин. Бу тыа сиригэр музыкальнай оскуола уонна бу уруһуй оскуола деген суох буолан элбэх киһи талаана арыллыбакка хаалбыта. Ону талаана арыллыбатах киһи буоллаҕына туох элбэх уустуктары көрсөр олоҕо. Аһыы да утахха уйманан хаалыан сөп игин. Тэҥнээн көрдөхпүнэ, тыа сиригэр холо музыкальнай оскуолалаах тыа сирэ уонна нэһилиэк да, уонна музыкальнай оскуолата суох нэһилиэк ыччатын ыччата олох атын атын буолар. Холо музыкальнай оскуолалаах нэһилиэк ыччата олох бэрээдэктээх, олох атын быдан үрдүк таһымнаах сайдыылаах буолар. Онтон музыкальнай оскуолата суох буолар, биллэн турар, криминал игин элбэх буолар. Онон хас биирдии нэһилиэккэ музыкальнай оскуола баар буолуохтаах диэммин туруорсан этэбин. Аһа, бэйэм холобура музыкальнай оскуолата суох тыа иһигэр улаатаммын бэйэм талааным эмиэ арыллыбакка хаалбыт, онон наһаа кыһыйабын. Онон эппит дьоҥҥо кыттыһабын. Махтанабыт. 2013 сыллаахха бары билэргит курдук «Музыка для всех» диэн биһиги республикабыт бастакы президена Михаил Ефимович Николаев олохтообут проега олохпутугар киирэн эрэрдии. Уонна бу сыл 2016 сыл үөрэх хитимигэр эбии үөрэхтээһин сылынан биллэриллэн турар. Онон бу бука бары мустубут дьоннорбутун, телевизорынан көрөөччүлэри, эһигини бука барыгытын эбии үөрэхтээһин сылынан эҕэрдэлиибит уонна бэйэ-бэйэбитин таһынан биэриэххэйин. Уонна маннык биллэриллибит сылга бу бу маннык музыкальнай оскуолалары уонна оҕо айымньы оҕо искусствотын сайдыытын дьиэлэрин сабарга диэн бу хайдары бүгүн хоччо үчүгэйэ суох темалаах передачаҕа кэлэн олоробут. Хайдары хомолтолоох соҕус передача диэн бэйэм бу дьон выступайдаабытыттан сыымайдан эттэхпинэ этэбин. Онно бу музыка для всех даҕаны проегы киллэрэргэ бу оскуола бу олорор оскуола салайааччылара, оскуола коллективтара өссө күүскэ үлэлэһэн уонна эбии үөрэхтээһин систематыгар үлэлии сылдьар тэрилтэлэри кытта бары сүбэлэһэммит, төрөппүттэр сообществолара, туох баар общество бары араҥата кыттыһаммыт, оҕолорбут талаанын сайыннарарга бука бары үлэлиэххэйиҥ диэммин ыҥырыы таһаарабын. Сөп. Бүгүн дьэ музыка для всех диэн музыка барыбытыгар диэн бырайыак олоххо киириитигэр эмиэ үлэлэһэр дьон кэлэн олороҕут эн ханаан хайдаҕай? Оттон мин санаабар бу, конечно, биллэн турар кэрэ эйгэтэ диэбиттэрин курдук барыбытыгар сүрдээҕин бу именно бу билиҥҥи олоххо тэтимнээх, сайдыылаах технология олоҕор үйэтигэр бу биһиэхэ сүрдээх наадалаах диэн бары сүбэлэһэбит музыка наадалаах диэн онно бу билигин музыка для всех сайыҥҥы оскуолалар тустарынан улахан мунньахтан кэллибит онно сүрдээх оскуолалар дириэктэрдэрэ ол орто оскуолалар дириэктэрдэрэ анал оскуолалар дириэктэрдэрэ кэлэннэр хайдах сайыҥҥы оскуолалары ырыталларын төһө элбэх оҕолору онно привлекайдаан үөрэтэн иитэн таһааралларын туһунан кэпсэтииттэн кэллибит. Ол кэнниттэн оччо үөрүү кэнниттэн маннык кэлэн олорор, конечно, киһиэхэ хомолтолоох оҕус. Ону таһынан этиэхпин баҕарар Михаил Ефимович Николаев бэйэтэ даҕаны ону таһынан кини тэрийбит фондата Фонд содействия развитию культуры, науки, образования Тимучи Матвей Васильевич бары билэр киһибит халайар фондата хүрдээх элбэх ыһыраларын биэрэн, хүрдээх элбэх киһини манна аҕалан омук омук да дьонноро буоллуннар, российскай музыкальнай эйгэҕэ биллэр да дьоннор буоллуннар, бары кэлэннэр бу манна биһитини этэн тураллар. Иһиги хүрдээх үчүгэй хаҕалааһына хаҕалааһыҥҥа киирбиккит диэн. Ону таһынан бу көрүҥ бу бу хайдыы суолун тутустаххытына дьоҥҥут таһым өрдөөн именно технология да өттүгэр, культура да өттүгэр, уопсайынан туох баар эйгэҕэ барытыгар сайдыы бар диэн ол туһунан этэргэ дылы киһи мөккүспэт даҕаны туга, туга кырдьыга буолар. Ону мин санаабар бу биһиги Саха сирин олохтоохторо бары хайдах баар санаабытын түмэммит, аҕыйах бу бэйэбит салалтабыт тула түмсэммит, биһиги сайдар суолбутун хайаан да булуохпут диэн эрэнэ санаабыт. Сөп. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Истэбит саҥар. Бу Баһылай Иванович Бурцев диэн Булуҥ улууһуттан Булуҥ Булуҥ улууһуттан тиийдим. Бу художественнай уонна музыкальнай үөрэхтээһин диэн бу биһиги саха омук баарбыт тухары бэйэбит тылбытын-өспүтүн, тулалаан турар айылҕабытын бар дьоҥҥо рекламалаан үрдүктүү тутары, үрдүк уровеҥҥа таһаарар биир баар-суох сайдыыбыт буолар. Онон бу музыкальнай уонна художественнай үөрэхтээһиннэри тус-туһунан араастааһыҥҥа буолбатах, бэйэ-бэйэлэригэр билин турар уровеннарыттан дөссө эбэн, дөссө эбии чаас туран сайыннаран, саха омук атын омуктары кытта тэҥ уровеҥҥа тахсан, тыллаах-өстөөх, ырыалаах-тойуктаах, айылҕабыт тойгу барыта тэнийэн, барыта тус-туһунан реклама курдук тахха турарыгар бу үөрэхтээһиннэри дөссө үчүгэйдик тэнитэргэ, сабарга буолбата тэнитэргэ диэн этиибин киллэриэм этэ. Махтанабыт. Саргылана Петровна, культура министерствота бу үөрэтэр ресурснай киин диэн тэрилтэ бар. Ол бу музыка музыка оскуолаларын, ойуулуур дьүһүннүүр оскуолалары түмэттээн олорор. Дьэ, эн туох анаан этиэххин? Биһиги бу үөрэтэр ресурснай киин бу оҕо искусствотын оскуолаларын уонна ити орто культура орто үөрэхтээһин уонна үрдүк үөрэхтээһин культура өттүтүгэр үөрэхтээһини салайан олоробут. Ол курдук биһиэхэ аҕыһон түөрт оскуола баар, онно ити этэн аһарбыттарын курдук билигин кехтии боппуруоһа турбакка төттөрүтүн сайдыы боппуруоһа туруохтаах. Ол курдук быйыл биһиэхэ алта эбии филиал аһылынна диэхпин баҕарабын. Аммаҕа үс филиал, бу Уус Алдаҥҥа биир, биир филиал, Ньурбаҕа биир филиал уонна Уус Мэйэҕэ биир филиал. Биһиги этиэхпин баҕарабын өссө биһиги хэттэ эрэ бырыһыан бу Республикаҕа баар оҕолор оҕолортон хэттэр абырыһанын хабан олоробут. Онтон бу 2012 сыллаахха Россия президенин уурааҕа таххыбыта. Онно этиллэринэн сөттуон бырыһыаны хабыахтаахпыт диэн биһиги онно дьулуһабыт, онно онно үлэлэһэбит. Сөп. Үрдээх үчүгэй дьаҕайах тылынан Италин Савична бүгүҥҥү биэрибитин түмүктүүргэр көрдөһөбүтэ. Онтон бу хүрбэ биири сүяҕа кыдьык кыччатар аччатар диэн наһаа дьиибэ, наоборот, дьэ өрө баран сайдыы сайыннаран бу филиаллары арыйан, кыра нэһилиэктэргэ кыра класстаах өссө бытахха филиаллары арыйан, билигин бу музыкальный школалар сабылыннахтарына бу сүүсчэкэ оҕобут чоулусаа таххаларыгар тиийэллэр, бары спортсмен буолбаттар. Ол иһин буллаҕына бары күспүтүн онно ууран, инники биһиги доруобай обществоҕа, культуралаах обществоҕа олоруохпутун баҕарар буоллахпытына, наоборот дьэ күүскэ итини үлэлэһиэхтээхпит, инники көлүөнэбит туһугар. Бүгүн оттон биһиги дьэ хомолтолоох тиэмэ диигит ол гынан баран оттон олохпут оҥкуломнук буолуо буоллаҕа оттон үөрэтэр, ырыҥалаан көрөр тэрилтэлэр баалар ол ити эппит этиилэрин бүгүн ырыттыбыт ол гынан баран оттон бу кэпсэппиппит таах халгыҥҥа хаалбатын диэн бары баҕарыаххайыҥ уонна оттон бу тыһыынчанан киһи маасса нэһилиэккэ төһө киһи олорортон тутулуга суох бары музыкант буолбаттар ол гынан баран музыка оскуолалара киһи сайдыытыгар оруола муҥура суохтар онон дьэ музыка оскуолалара ойуулуур дьүһүннүүр оскуолалар баар буоллуннар олох үөһүгэр буоларга дьулуһуҥ көрсүөххэ диэри.